manje la uDion Hoto ngokushaka amagoli mangabili amaqembu ke omabili ehlangene uye lapha ke uDevin Titus unamagoli ke amabili sibheka lapha ke Mgqilazi athethelele emthetheleli lelapha ke phakathi eboxini leliyabhola iyavipha Orlando Phomara ifetsa right Phomara ifetsa ingapha kuMbule Uyadla Sipho Mbule awubhanana Josh Bosanda sempela skimsolo vathemba lamahumusha itsotsi ephakaniya itsotsi emnyama bathi baya akubheka nje kesishela ngako shunu enkani ebeyiphakamisile lapha ke Sipho Mbule urekela phuma ke phezu kwamapali awukakhalu eshala phansi lapha ke Orlando Pirates right Phomara ifetsa futhi ayifetsa kamnandi Sipho Mbule sebenza lapha ke muva Seija Stephens uhleli uyapheka yebo phila ngenkosi ikhumalo uthi ngifake nami emidlalweni madoda mina mdlali ke lombukeli owaphakamisa ke iMoses Mabhida Stadium oyimisa ngenyawo ekora lapha ke igoli lokuqala ke Mfuke uye lapha ke uMahopha amvimba lapha ke emuva alitha ngapha ke kudla amathalenta wefane uyefuna ngapha ke Sipho Mbule awubhanana Josh Bosanda sempela skipsolo vathemba lamahumusha engapha ke kudla Sipho Mbule ufuna lapha ke Dion Hoto sibheka lapha ke phela iyababisa ke lapha kabayo i-Ifetsa faka lapha ke phakathi enkundla banana dashboard Sanda Semfene Skim Solova themba lamahumusha amshiye phansi uMbule unompempe uhlawulisa yena ke uSipho Mbule uthi ke Sipho Mbule udlale kabi Chilwenkane nange lapha ke Sipho Mbule eselihambile ke leli bhola sale phansi lapha ke Mthetheleli Mthiyane at the moment from Dino van Rooyen. Sebenza Sipho Mbule sebenza phindelela futhi Sipho Mbule ikaUDion akathi ukuthi bangamthinti phakathi eboxini ke uLoyisane echibela lapha ke phakathi eboxini asidle sigoduka qeda amadoda asidle sigoduka bamshiya phansi uJuno goal scorer kuye lapha ke iMutsipe Foundation Championship waphinde futhi ke iHungry Lions le eqeda kuyena umzomuhle eKhanyi Dion Hoto Mgqilazi emuva ke lapha ke uMbule futhi asidle sigoduka Andre Dion Kabelo Dlamini libahlaka ayihlaba bayicela ke manje abafana lapha ke Orlando Pirates izohlala ke kunombolo 4 iMamelodi Sundowns ngamaphuzu ke athi ke awabe isikhombisa ekathi ke njengamanje amaqembu asashaya lapha ke u100% amaqembu ke amabili phela bani libahlaka Kabelo Dlamini lapha lapha ke ubhanana Josh Bosanda sempela skimsolo vathemba lamahumusha hlala ke noMgqilazi sihle Ntuli Mgqilazi right Phomara ifetsa ball possession yayivuna Orlando Pirates right Phomara ifetsa uyasika shenani yokina ngaphakathi banana dashboard Sanda Semfene skimsolo vathemba lamahumusha lambona Mbule Ntuli Dlamini Kabelo Dlamini libahlakayi funa lapha ke Sipho Mbule ayihlaba icela ke manje bafana lapha ke libili shiyana lapha ke Tshepang Moremi natsiriya vayibona lapha ke Sipho Mbule liyadliwa nje kalula leli yabhola ukuthi yongena lapha ke phakathi eboxini bese liphakanyiswa uye lapha ke